Tin tun, hiche tobanga Kuki film industry khantou theina dinga poimo penpen in sahdohna dinga chu ipi idea Gollhang Urban in anei em ti chu nam mipite henin eiga seipeh diu phante. Idea iti a le businessman ho hin ahet jo diu katahsan in. Ajeh chu, tamjo cinema hall iti phat le hin organization a jong um chu um nan tin jong le private own ahilou le, ipi ham, mi khat a ngen CEO nei ngen tabang ahin na, kavet a le. Theater print ahilou le theater nei ho hi vet a le alen alal ho ma ahilou le, South Indian bia actor ho khat hi amin jong kahe ta hi a. Ama jong chu actor hina bana chu theater khat nei chu. Acting abolna sanga theater ahon chu cinema hall ahon chu alona tampi um chu. Aban le ama actor hina bana chu ipi ham ama theater a an so kit a le chun na. Cha chu profit chu huti pe pe ta chu. Business khat ahi in. Cha chu business sum len choi ho hin. Ahet u ahivang a bol doh lou ham vang kahe poi ni jong le. Business ahoi ding dan vang chu ahoi eiho langa aum nai lou ja startup hin bol masa pen pen vang chu sui da bi a, ahaosa di he kati nom in na. Ajeh chu kasei nom chu en tua sum kinei lou ja kibol ma le jong, ipi ham, mi kinei lou, kiti mai le het jeng chu la na. Jong athi jong hi pon na. Ja chu theater khat an kibol doh hin, ma chom chom hi jong le, cha chu collapse bol a, cha chu bol doh jing thei hin na. Startup a kibol phot phot a le. Ya, adom sang ding lou a, akai lha ding atam ji. Jong lou. Ibol doh lou jong mai thei. Tin. Jong le, bana kakinepna vang chu, ami nei hen lang ahilou le, anei jou ma, ja chu, ma bana vang chu, kei chu kakinep tho na chu. Tu ta dia hi um hi, um doh di ham ti chu ni doh hin. Kei vang chu, bol di jong um poi, bol u te tia le, an bol doh diu va chu, kakoi jeng e. Sum um lou jong hilou, ahilou a le, asai ding um lou jong hilou, na. Ahivang chu apan ding bou chu ahi jeng in na. Chi a chu ahin pan doh papa chu abol doh ding nge. Kei gel dan a na. Ale, tu chun, Gollhang Urban in jong cinema hall sahdohna ding lampi a chu, ajo a Gollhang Jangboi in asei bangin, nam sunga mipite ho, ahaosa business langa sum le pai nei ho in eikithopi lou uva ahile upai um poi ti chu. Ahin, hi, vanteng le nam mipiten ihet diu chu, tua Gollhang Urban hin, Gollhang Jangboi asei lhon chu, ihet soh kei diu ahin. Amani sei ban in neo khat gasei be le. Cinema hall neilou, apoimo dan le, nam mipiten pan ilah lou uva ahile, kinei doh lou ding ahi ti pa chu asei lhon in hijeh chun gelkhoh cheh peh u hitin. Genthei pen a Kuki film industry khantou theina ding ahin, hiche cinema hall hi sahdoh loi ding gelkhoh u hite ti chu Kuki Woodstar a kona jong nam mipite kaga temna ahin. Tuna ban question chal u hitin, tua kaga doh nom chu, gollhang gel nahi lhon in, dongma nanei tei lhon ding katahsan ahi. Dongmanu le khelkhel toh jong acting naga bol khom lou maithei ahi na. Hichun, hiche nadongmanu chun, nungah dang toh naga lam khom ham ahilou le, ipi ham khat, album ham naga tho nikho ham, nahung kile gei ham ahilou le, ichan gei a nadongmanu lhon in nasuboi lhon em ti chu, amasapen in Gollhang Jangboi in eidonbut nin tin aban teng le, Albert in eiga donbut le phante. Thei lungsetna chu, henge gollhang kihina chu dongma ho jong chu kinei thou a. Jongle, Pathen lungsetna tuchan geiya vang film album ga thona Dongma ho ga sulung na ding ahilou le, sulung heimo na ding behseh vang chu tu chana hi ka to kha na ngai lou chana. Achuti le, Gollhang Jangboi na sei chu ka dongma nun, hiche actor line a acting ka bolna hin imacha ei suboi poi ti chu nam mipi te masanga seidoh hin. Adongma nu jong mi phatah ahi ding tahsan um in. Tun Albert ga dong kit u hite. Bert nangin dongma na nei tei ding ahin. Na dongma nu in na film thona a hi ichan a na suboi em ti chomlom tah nei ga donbut dem? Bert. Pasal khat hina chu tahbeh a na. I suboi chu i, hello, kijam. Kajai, kajai, kijai, kijai. Okay, okay, okay. Alhangpi a hoilai industry hi lang ipi hi jong le. Pasal hi akiboi behseh hi, numei ho joh hi boi jeh u hi na. Numei ho hi, numei hi a actress khat hi a dongma nei le vang chu aboi lou hi ka he nai hi. Pasal vang chu dongma nei a le jong aboi hi ka he behseh hi na. Chuti bang chu kei jong chu dongma ka nei phat a hi a jong, ka nei lou phat hi phat le jong. Ei suboi lom lom jong apang kha pon chu jong le, ei mi ma in ipi jong le professional line kiti mong mong chu pet nunga ahilou le gollhang ham khat a boi kiti pen vang chu ama dinga fit lou ti tabang hin na. A chu, chulanga hi hana a kina jing ahilou le in nunga gollhang mai mai lou chu. Dongma cha mai mai lou. Insung langa jong chu. In a chu ipi ham lungnop mo tah a kipot ahivang a chu actor hi khat na jal a chu min action an tia le camera mai a chu nui na te le kinui ngai hin na. Chu chu, chu tabang handle jou lou chu actor to actress dinga vang chu alhing poi kati mai na. Chu chu kan sei sao in hi jong le. Kei jong in suboi kha poi in. Su jong kisuboi sah poi nge. Kipa um e, kipa um e. Na dongma lhon chu mi phatah ahi ding tahsan um in na. Na kilungset, na kingailut nau in jong hung vangpha uvin lang, hung guilhung in ti chu i ga deisah nau chomlam tah i ga sei uvin tin tun abana, actor khat hina jal a hi social life ti le, midang toh na kikhet nau um ahi tan na. Mipi lah a hinkho man dan pa hi, actor khat hina, ahahna chan jong tampi um ding ahin, anopna jong tampi um ding ahi. Anopna jong nei seipeh lhon in lang, ahahna jong nei seipeh lhon le chun phante. Amasapen a, Jangboi nei seipeh lhon le phante. Pau min, kei hi kasei ma banga chu actor role kahung kichip, film kahung lut le, film hung kabol chai le, front line lang kajut pai le, front line lang kum ni lang hung kium le, tai kakipat gut pat pat kit ahi a chu, chelang ho, ipi ham ti sei da ha, kaha hao be point na. An khat vang chu hiti ahi a. Min ijat nom in na, mun khat i potdoh ding a le, neo khat te ma te te ngai. Pe sap te te ngai. Actor pa khu chi khat na um ji na, Albert jong het den na. Achi potdoh le neo khat vang chu. Ni kham mai ma ji te te ngai chu chu hahna khat hin na. Ta le, anopna lang chu tia hi le. Min i ngaisang in, ba le, mi lungset a kichang in, mi ngaisang kichang in, chu kin phatthei bohna ka gel hin na. Ei set a mi hijat la, min i ngaisang thei a, min i lungset thei a hi le. Ijat lou, i mu lou a, min in ko a i het lou, pem khat i donbut thei lou, thu chu mi tan ten. Min i ngaisang a na, ei ding bang a ching thei, min i gel a le chun, yes, amo ding a jong chu, kiphal ahi in. Kipa um in chulang chu phatthei bohna ka gel den. Start le. Ma le, tu chan in vang Pathen lungsetna hiti lom lom a, ka jong actor jong ni ahin, mi seiset de le mi den na ding vang ima Pathen lungsetna in ka bol doh nai poi na. Nam mipi te hin, amaho ngailutna le lungsetna ka chang jing in ta hi ma chal to jing lai jin. Keima vang chun seiset ding seina jong ei sei kha nai poi tu chan gei na ka kipah e. Kipa um e tun, Gollhang Albert nangin nei hung seipeh temo. Actor hi chu abul a pat ahahna anopna um soh kei ma hin. Sir Jangboi na sei hin ama a in la na sa kan gel den. Loi ho khat hi hung in ten ka in vai hi Ka in chet va chu hung lut lou jong le, na in lhang va ka hung e, lim ga kila va u te ti. Kei jong gangchal a ka umna pa chu ka che suh in tin. As, loipa, actor khat hi a half pant toh hung de. Half pant toh hung de in ti jing. Chu chu in expectation a san dan dan chu na. Keiho chu la ima kihel lou. Pi ham, we want to live a simple life kiti mai le. Pi ham masanga chu actor hi ding ahilou, ahi ho chu kingaisang chu ahivang chu actor hi hi tah tah phat a chu anop lou dan chu every move, every eye you turn on na, ahilou le, na mit heina jouse chu min avet ahi tan na. Chu chu ahahna khat ahi in. Chule, pi ham, shooting lai ho vel ahilou le, pi ham, kigut lai ho vel a pressure ho na, pressure ho kiti mai le, insung lang hihen lang, ahilou a le, khosung lang hihen lang, ipi hijong le, pressure chu um teitei ji ahin, chu chu akijo lou le chu actor khat jong chu actor hilou ma hihen jong le chu chu ahahna khat ahin na. Anopna vang chu um be lou ma hin. My fame i mu pau chu hin na. Sei hi na ma a. Pi ham, tu le tu i dinmun va hi film industry hi akhantou nailou jeh ahi. Anopna um nailou chu. Kiti mai le, pi ham, kiletsahna thei nailou na. Kiletsah thei lou chu. Chu chu, anopna pen chu, kei tu chan a hi sum le pai in kana bui be poi. Film project ka bol ho jong hi sum le pai ka dong masa ji poi na. Adoh ding mong chu min chu angol i ti uvin tin. Chu jeh a hi tu lang hi ka ngah jong ka ngah ma thim ahi tan. Chu masanga chu loi thah bol ding, introvert ka hi jeh a chu loi thah ka nei a le, pi ham, i kihet masanga chu ki um chip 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 in tin, hung kihet phat le chu nom kisa chu, anopna khat khu na, freedom khat khu kihe chu. Chu khu loi le pai ho toh in tho khom a, camping ho bang in nei khom a, neh khom ho bang in nei a, ahilou a le, i film ho bang chu in vet khom a, chi kah chi bol khel na ho chu, i kinuisat tu ham, chi ho pen chu na, a company pen chu, anop in, chi chu nom kasa pen in na. Aban le, i chi vale na a, mi khat tou in, en kihet ahi jong le, Albert ahilou le, U Albert ahilou le, nao, boy, as, na film ka vet kha chu o ti ho na. An sei a le, asi se hi jong leu chun, ana vet kha mai mai va leu kipah hen na. Chi chi hin, anopna chi chu hi jeng in. Kipa um e. Tu hin achaina lang jong mano tau hitin, program u hi. I chai masang uvin question khat le ni kaga dong nom nalai in, tua ban na question phat i khum kha masang uva kaga doh nom chu. Na mihem khat hi i tohna a hi success le, aban lolhinna le lolhin louna pa chu thu chom in um ta le. Ka chena lampi hi, ipi ham, ka che khai, ka jot khai, ti khat hi kinei. And ka chena lampi hi, ka che khel le ka kisih e, ti khat hi kinei ahi. Hichun, nang amasan, Gollhang Jangboi in hung donbut le phan te. Ifa amen a. Neo a pat in gollhang te la pat na film industry ka kilut mong inte ti jong san jing gel de pon jong le. Neo lai chu le pha ha sima na kisima IAS, IPS dinga na kigong e hin jong le phat ong chi chi in mihing, phat phat lung jong lung gel jong hung pi lung ong chi khel in na. Ta chu film industry hung lut to ka hi in. Ka hin thing ba sa, thing ba na se dan tu ha ka lunglut ma ka bol pan nai lou hin. Ka som ka sa lang ho ka thil bol tama tam na lai. Ka kipat bot le, ka la to lap dum le, tai financially stable lou ja hi choi hi. Ki manage to le, ta hi ki pan ki gu pan pan hin na. Ipi le, ko tuni chan lut a ling ka tin. Tuni chan in vang, film industry ka lut a pan a vang chu, tuni chan gei hi, ti ha, ka lungthim mo mo kisih no jong um kha lou na. Mi vang thei na chu kei family te hon jong film industry a na lut na ipi na neh dam, ipi na bol dam, ati vang a chu, Pathen in eima pui jin. Tuni chan gei, ka che to, ka che to ven. Enge kum ni kum thum vang chu phat a ka suffer hi. 2019 a pan a 2022 chan ka suffer. 23 a pan a hi neo khat, khat mei mei hin na. Chan gei a chu jong ha sa na ke to in ei vang a. I tup khat, i gel khat, i ngaito khat chu minute tabang sei jong le, i ta, ta, i chia hi le, Pathen in phatthei boh ti ka mu in na. Hichun tuni chan hung, Pathen in phatthei boh te kilhon in, Mi tampi pen sum tampi kamu hi jong leng, project tampi nei jou hi jong leng, kei jong kakimanchah kham kham sum le pai kakimu jeh a, kalunggel kangaito, katohdoh kit jeh a, tuni chan hin kisihna vang kanei naipoi. Kipa ume, Gollhang Jangboi. Tun Arbat, nung seipeh le chun kipa um inte. Nung kakisih be, kisih lou hin na. Anopna hi jeng in. Kisih di tia le thil hi kisihna thei chu neo khat khat um jong le film industry a kilut jeh vang chun kakisih dih pon na kei jong. Lesson hilou, learning hi jeng in na. Thil akibol ho, hilou le, akibol khel na san jong khu learning hi jeng in na. Hijeh chun kakisih mama poi. Anopna jong tam in tin ahahna ho jong chu anopna hi jeng in ti kagel in na. Hijeh chun kakisih poi. Kipa ume, kipa ume. Tun ajo a kasei ban gasei leng. Nangni masanga Kufida President pu interview kana bol ahin, kana doh chu. Kufida in actor, actress ho hi bituh khat, sum le pai a hi nasempeh uvam? Film khat tho ding ho chu, a main role a ding ho chu, sum napeh uvam tia hi question kana bol, aman asei chu, kape pouve, bituh kisempeh poi. Ahinla ngailut jal in sum film itho a, aban teng le release ihung bol teng le sum le pai kimu ho chu ngailut jal a kham kham a hop thei thei a kihom ahi ti chu ana sei in. Ajat chet vang nadong lhon pong katin, na actor role nahung kichep lhon na, nachena lampi lhon a hi, film nathona lhon a hi, sum le pai atam pen a film mong chu seida lhon lang, sei lhon lang chun nasei dong lhon lang, nasei um lhon lou ding ahi. Sum le pai chu atam pen a ijat na namu lhon am ti hi nam mipite hetna naga sei lhon ding ham? Ajeh chu khangthah nangni bana hung kichem ding ho, hitobanga film industry a actor lam lunglutna nei hon jong, o, chijat amu thei lhon le ti khat jong um thei ahi jeh a chun a, athanopna bana hung thanop cheh theina ding chun chomcha kili neiga seipeh lhon ding. Sir Jangboi, please. Jangboi nung seipeh o. Question ka ding bol katin. Ka sum mu, nikhat, project khat na kalo ham ahilou le, abon a kalo ham ahilou le, iti dan ham, sir? Project khat na, project khat na. Film khat ham, ahilou le album khat ham na. Kei hi kasei ma banga film kahung lut le film khat kahin kibol doh le gal ni le kum pai pai film dang kabol man nailou hin na. Tua hi film khat shooting kabol lai ta hin. Hijeh chun, alhangpi a khu, kei hin film sanga hi album project ho hi kahou ji min iha kou jo jin na. Achu akham kham a theme chu katheme pon jongle director, script director ban le actor abon a kakop ji ahin na. Achu bol te kana bol khom ji ahin. Official music video ho vang hi atam pen a hi 10,000 na. 10,000 ho hi ikipe ji in. 7, 10 ti ho na. Chu panmun thum tabang kakop ji ahin. 10,000 chu ding. Film a vang hi adang katho man nailou. Neo neo katho te le, pa role, main role jong ahipoi. Pa film maker sa de kija chu, i u te kithopi phat, loi le pai kithopi phat um in tin, akipang jep, i jep ahin na. Chu ria chu kitho khom le le kahi uvin. Hicha film a vang, hicha kaloi vang ti um poi. Ahivang, kei vang sam, alhangpi a kasum mu na ji ho hi, official music video ho, direction kabol ahilou a, acting kabol ti ho hin na. Hicha la dinga kamu tam pen chu 10,000 na. Project khat na 10,000. Ti hi alhangpi khat hi ji. Kipa um e. Tun Arbat in hung seipeh o. Kanui jan. Chi kisei doh le hin ipi ham, mipi ahung, mipi lah a nu le pa ten, achateu acting, actor career langa asot lou nau hung kibe kha dem kati na, kati jo thim in. Hijongle truth to be told na. So, ipi ham, tua hi, tu tani a hi dinmun khat jong hi na. Chuchu midang kahepoi, kei avang chu tu tadi a hi atam pen hi, hi nalai hin tin. 25,000 alha tam, alha lam peh hung kisulut hin na. Chi 25 ho chu nuijat um bep seu hin mi expectation sanga chu hung niam mama di hin na. Chi ji ta ta jong hi actor ho hi ka kiletsah lou hi. Ka kiletsah na di um lou, um mong mong lou hi ti chu kan phondoh nom hin ten na. Mi khat khat chu actor pi thei hi mo dan dan chu na. Chu chu hin mi i gel dan u jong hi film khat tho mana kiletsah di hi lou na. Ti chu ka ti dan chu mi officer ho ni khat lo jong hi lou mai thei chu. Ya chu hin sei sau jat ta leng ka ti thu he. I pau mi. I topic u toh related behseh hi jong le. Um dan chu na genthei nau, na hahsat nau chu atam jo min amu lou in na lim mai mai u le. Um dan chu numei khat toh na kikoi to, ahilou mi melhoi tah tah khat toh na khut na kituh to bou chu kimu ahin. Na genthei nau hi banga na hahsat na ho chu nam mipi ten ahet lou jeh a chu, ahet nom ding ka tahsan jeh a chu, ahet lou jeh uva chu ka ga doh ahin, i topic u toh related hi behseh hi jong le, nangnin jong na gel khen lon le, nei hethem lon in lang. Tuhin achaina keiya dingin question ka ga bol nom in, ka ga doh nom chu hile, eiho jong chu upa lou thei kihi pon, Pathen in damna eipeh uva ahile, i hung upat diu, actor ihi nau jong chu nikho khat le i hung ngah diu ahin na. Hichun tua khangthah actor lama nangni chena lampia lunglut na nei ho koma hi ipi thumop na nei nom lhon am? Chuban teng le nam mipi ten actor, actress gentheina ho, director gentheina ho, producer ho gentheina ho hi iti pan la leu hen i film industry hi ahung khangtou thei dem ti toh nei ga seipeh lhon in lang. Chuban teng le ahung lhung ding kum 5 jou teng hile, hitobanga chu nam mipi te i kitho khom uva ahi ahile, i pan la, i la khom uva ahile, Kuki film industry hi ichan a khangtou thei dem ti toh chomlam tah in nei ga seipeh lhon lang. Amasapen a i seipeh diuvin Albert ga dong masang katin, teng le ban ban in chal ti. Upcoming actors, actress ho na. Ahi. Thingpen kisei le vang chu, chi industry a i lut ding ahile chun, fame del kita tabang ahin na. Thil khat i bol a le chun, ipi ham lekha i sim a le chun officer hi teina ding ahilou le job khat mu teina ding kita chu. Chutabanga chu, acting line a ka lut ahile hin, ka minthan na ding ahi, ti hi i gel uva. Hatah a i pan uva. Acting chu class la ngai le lau hitin, ahilou le in a mirror toh ha pan a kila thei uva le, kilau hitin. Ahivang chu, atopna khe a vang chu ka seinom chu, fame i hin nei phat le khun vang chu, fame kiti hi control ahah in. Tuchan gei a hi actor, actress ho hi, akitup chet hi, akitup chet. To be honest na, akitup chet hi ka tam mu behseh hin. Very few na, very few. Chujeh a chu, ipi industry hi jong le, fame a di hi jong a le, Pathen he masa u tin. Pathen he masa u tin. Pathen umlou a vang chu, lhepna kiti vang chu, chi industry a hi nasa mong mong hi. Hitia hi leng jing na, hitia hi leng jing. Numei hen lang pasal jong le, khat khat in numei a hah joi ti vang a, pasal a jong hah tho tho hin na. Chujeh a chu, chutabang hi dou jou nange na kiti a le vang chun, always welcome. Na dou jou lou ding a le vang chun, kan recommend behseh hin na. Kei nasan jong chu, ipi ham, ka kisei phatna jong hi pon, ka kisei setna jong hi pon. Ipi ham, akham bep a chu Pathen he a kana kigel tho hin, kana kigel, okay. Kana kigel hin, ahivang a chu lhepna ho hi kijou ji lou chu khat vei vei le. Chujeh a chu always chi industry na lut ding a le Pathen he masa ti chu ka tipna nom ahi in. Chule second question a chu ipi ham ti le 5 years jou le ipi tabang na, ipi pan i la uva le ti chu ahi in. 5 years tua sanga hoi jo le pha jo chu hung um to peh ding ma in, kitetna chu hung sang cheh cheh ding ma ahi in. Hijongle, i industry, film industry ti mai nge, album chu album ahi tan, film industry a vang hi, kei a hi in, ka loi te a hi in, film jouse ka vet a le audio pa hi na, Audio pa hi avat nalai in. Chi hi ki fix thei hen lang. Hile chun vang chu, acting vang chu seilou a mang kiti mai le, athem ngen ihiuvin. Ka pachat soh kei na. Acting chu hoi a hoi jing, ipi ham, behind the scene ho vel ga vet a le jong. A behind the scene a chu kikap nom jo, ahilou le emotional ahilou le ki feel jo chu behind the scene ho a. Ahivang a film tah tah hung sudoh phat le khun ipi ti ham a o toh khun kituh talou ti ho na. Kei a jong, I know myself na. Kei a jong ka vet phat le, as chu tu, ka ti a ka kisip ji chu, chi jeh a chu. Film bol uva le audio lang hi in, sound in apuh mama jing in. Chi chu, themkhat i fix uva le 5 years jou le vang chun, paka cinema hall kinei hi jong le, kinei ding a vang chu kinei man. Chi kin ana kinei hi jong le, film vang chu khangtou mama, film industry vang chu khangtou mama tin ka gel e. Kipah e. Okay, okay. Kipah ume. Tun i question u chu Gollhang Jangboi in hung seipeh pai pai leu phante. Amen. Sir Albert in jong ahin sei hoi mama jing in na. Ka condition kitoh ya chu aman jong ahin seidoh ahin, kipah umin. Upcoming hung khangthah ding, film industry a lut ding ho hi, enge amasapen a vang chu discipline hi jing e. Film industry jong, ipi jong, hoi mun jong le na discipline. A discipline chu i nei lou a le chun imacha thei lou ahin. A chu amasapen a hin discipline poimo ka sa in na. Director jadan ahin, mi jadan hin umchan khanchan ahin. Insunga phat a Sunday school a phat a hung kitilkhou a, hung kisem thah ho chu actor actress hung lut nang le film industry a khangtou ding ka mu, mi ja ding ka mu. Yes, yes. Keiho loi hi ti sei da ham. Enge kala khat le ni chu Albert jong ka pachat in ama jong hi actor la ding a ti ha gospel pen khat a jong kihet hin na. Tua hi nu le pa te hon, cha te ho acting bol ding a jong asol lum lou jong tam ahin, ipi jeh ham tile, amaho hin keiho hi ase ding an chang ngai vet jong na. Enge ase jong tum ne ve, tale si tung a chu actor actress se lou chu mi jong tampi se ti het pi kit ngai, film ka lut jeh uva chu ka se tete u ti jong hi deh lou na. Ahivang a chu amaho jong het them ngai, film industry hi nang natohna nei ngai hi, Pathen natohna nei ngai hi, kati nom hi. Jeh a ken kasei chu, i melhoi ni hi, i melhoi nau, i bol thei nau hi, Pathen loupina mang u te kati hi. Ta chu kana sei ji hi. Na chu, enge kei vang ka lhasam chu, ka lhasam ahivang a chu, Pathen in phatthei boh nau kahet ji chu, Pathen malsomna jal a chang kahi ji a chu, chaga genthei, loi le pai ho te dinga jong, hahsa pen, lhasam pen, chini langa jong lhasam pen kahi vang a chu, Pathen in eimanchah, eichan a lhung kahi ji a chu. Pathen in eiman nom ahin, i melhoi nau, i hoi nau, i phatna te ho hi, amasapen a Pathen a dinga mangcha u hitin, anina, gam le nam a dinga mangcha u hitin, ti hi kasei nom hi. Chuchu chu, a role model, a good model hi ngai hi, actor te khat chu. Mi a dinga vetton thei hi ngai, neh le chah thengtho ngai, aban le chonchan khanchan thusei le sah dan thengtho ngai hi. Eiho langa chu, hoi phat phat a mo la jong ahipoi. Ahilou le, abol thei jong mo la jong ahipoi. Abon a, kigom khom ahi. Mel jong melhoi ngai. Thil jong chu ngai hi tulai khantou dungjuiya na. Chu phong chu hi. Maban a hung khangdou ding ho jong het u ngai, ho chu i tan ten ban le. Physically a jong fit ngai hi na, physically a jong actor khat hi pu le lut ti jong chom thei lou hi. Actor ding khat i kita hi le, dance bol thei ngai, kung fu bol thei ngai, emotion bol thei ngai. Actor khat hi kung fu bol thei lou, dance bol thei lou chu boi chin ahi. Achu ka jong ka thei ngai, nui jong nui thei ngai, lam jong lam thei ngai. Chu chu i bon cheng kep in nei tiang ba, i chi bola discipline kasei ho chu na. Pathen geldohna le actor i hina ho hi, nam natohna le Pathen natohna i man tiang uva le chun perfect hi ding ngai kamu hi. Enge lhahsamna chu mi jousen kinei soh kei hin na. Kinei jong le, i nung kinei kitoh hin. Loipa sei banga chu kitoh le jouse chu, kithah pat jia, ta sin kho kimang hi. Jia chun. Yan tia tu chan gei actor actress ho jong hi kigel pha u ten. I chi actor actress a kona lhulha um ma jong le, thah pat kei u hitin na. Role chu phaten tu jong loi le pai tha ka tip ma nom ahi in. Ji chun, abana hung khangtou ding, naote ho ahin, sopi sanggam te ho jouse, film industry a hung lut ding ahile, Pathen natohna gelin, masapen na, anina, nampi natohna gelin. Aban le, gam le nam a dinga, ipi nabol thei ham, nabol theina na talent chu na gam le nam a na mani thil gel ngai na, i chu kile sa lou hela. Ti ho ta cham de la, pan la khom ding angai je, ti ka sei doh nom hi in. Ahi chu film actor actress khat in ti ngai hi le, mi khat in, mi mai mi khat in thu khat asei sang a kin, thu chang, ma mi khat in thu asei sang kin, thu chang khat asei chu min ala jo hi ti gel doh ngai hi. Hichi ja hi, i mit hen lang i lei le kam, i khut le keng hi jong le, thil pha lama mi i pui ja hi le, china tam jo na, lolhing jo e ti ka mu ja chu. Tua actor actress ho jong le, hitia hi pan i la u ngai ji. Ti chu ka sei doh nom hi, ma le. Kipa um e, kipa um e. Tu kong a jo a. Sei o, sei o. Tu kong a jo a hi, i jo a i sei ho chu cinema hall ho i hung nei uva, ahilou a hi le, ding bang ta set up in kibol uva la bang chu. Sa le lhanga sopi sanggam la jong kiti na thei vang hung lhing tan ti ka kinepna hi chu. Ken ka mu dan a hi tu chan gei a hi, actor actress ho hi ka sim mo koima cham lou. Acting thip thei dan hi. A jo lou te ngai thip mai thip thei vang a va pa ka mu pa hi. Number one, director. To la ngai director ta tam lou to, a jo ta ta koima am lou na. A chu script khat a ga ga hi le, thusim bol thei hi le, direction a bol jing hi vang a chu, camera chu iti kap ding ham, direction iti bol ding ham. Director hi vang a, what is acting? Acting chu ipi ham ti jong helou kitam chu director chu na, hichi a chu. Kum nga jou a, i lolhin na diu toh kila, i lolhin diu. Ka deisah na chu pen ta le kiham bol diu dan chu. Cameraman pa jong camera phaten jil hen lang. Editing pa jong phaten jil hen lang. Director pa jong chun, mun dang tampi in jil jou hi jong le, lai ho be hin jil hen ka ti nom ahi. I chu ken kan ve ji na. Thu ka ha sei nom ji poi. Chu Hepale Thang ho to jong kum thum kum li lang kilhon ka hi ta jeh uva chu. Kan ve ji ne le tulai film i bol ho hi. Ka lai na ji in kei chu ka thim me ka ti nei poi vang a. Even the Prime Minister, Chief Minister is advisor anei chu na. Ahivang a eiho chu thil khat i bol got nai le, koima kidong nom lou chu. Film industry a lut kha jong lou, ahivang a film a kibol got chu hi jeng chu. Chia chu, thil i bol ding teng uva ahile, custom toh kisai hi a le, tehse ho na doh ding ham, um nan chu, nu in si do ngal a doh ding ham, koi na doh ding ham, na. English toh kisai hi a le, koi ham English thiam ahilou le. Mi chu akisai pipi hol ngai hi. Film industry lut ding ngai le, film bol masa koi ham. Hepa iti bang film bol lang hoi dam, iti bang lang gel ken hi. He doh to ngai. Eima hi se nai ding a, gel lou ding na, mi jong concern bol ji ngai ti jong ka sei doh nom hi. Actor hen le, actor ho hen lang, actress di hen lang aban le, director di ho jong le na. Hichu i nei u ngai e. Eima kithisahna hilou va, ana bol masa ho jana le, koma hi, itobanga pan kala dam, iti kabol dam, lunggel, idea, ila khom ngai ji, ilolhin na diuvin, jong kasei doh nom hin. Achaina pen a, ibon cheng kei uva hin, training khohsah utin. Adeh na director chun training phatah a ahin jo a, ahin bol teng ahile, actress, actor control dan het chu. Tua hi hoi iti control, ilgam mut dan a um ta chu. Kaboi a kaboi, kaboi a jong hin na. Khat aman chu, aman thei chu khat aman thei lou. Na, ahilou a le. Actor khat hi, actress khat hi, min film bol dinga kou ahile. Athusim chu itobang ham ahilou ahile. Actor pa toh katho nom poi, actress nu hoi poi, actor pa hoi poi, ti complain thei chu, chu professional mo va na. Tia chu, min in kou ahile, kou dungjuia chu bolpi thei ngai, actor chu tua hi kei, actor kei hin, arba kei hin. Tehse khat toh tho dinga role kou ahi jongle. Accept thei ngai hi, aum dan chu na. Mi khat jong chu, film toh story dungjuia chu, tehse pu khat toh tho dinga kou a jong accept thei ngai hi. Chan geiya chu, lunggel inei lha. Tho dia chu, director hin, masapen a training phatah a bol ngai hi, actor actress control theina dinga hi na. Ti doh nom hi, director hin mi jouse an pu hi film a hi. Masapen a director kiham bol ngai hi. Custom culture thil het ngai ji. Aban le kimanage di dan thil het ngai hi na. Naote ho actor actress control dan het ngai ji. Ti ahi. Chu chu, phatah in bol teng uva, film in bol teng uva, le cham lou va, ulang in gei doh ding ahitai. Kipa um e, kipa um e. Tua khangthah, actor langa lunglutna nei jousen jong, Gollhang Albert hin, Gollhang Jangboi in ahin sei ho chu, aphatchompi lheh diu katahsan in, amaho a dinga hung kijilna thei tah hi ding katahsan in. Tua, Gollhang Jangboi in naga sei chu, actor, actress, alam le tehse khat toh tho ding jongle anop ngai ti ho tobang ho chu. Gollhang Minou ahin, Tony Sangboi ahin, Seipu ahin. Ana kihoulimpi interview kana bol a chun amaho jong chun ana phapoh jam un na. Hiche chu, tuni lha a jong nang nahin phapoh kit le, film industry a dinga hi problem khat, poimo mama problem, thupi tah khat hi dingin ka gingchan. Hijeh chun hiche talk show na ve a, actor, actress ho, director ho jousen tuni la actor pu in asei ho chu hetthempi u hitin, asei a asei hipon. Aphatna ding joh a asei ahi ti chu i hetthempi joh uva, athusei ala sah ho chu i gel khohpi jo diu ahi ti chu aman aseina ban a ga sei be lap nom in. Tun Albert ga dong inge. Na film thona la hi, na nopsah pen na, le na genthei pen na, nei ga seipeh in lang ban ding le hiche question mama chu Gollhang Jangboi in pe lhon in tin, chuteng chule i phat na khum kha tau hite. Anopna pen chu ahile, Maha film chu ahin na, ajeh chu. Anopna mong mong a kibol tabang a hi, camping ka che uva hi, mun khat a hi ka che uva. Sun kah le hin ka mood off a le ka kap uva. Na, nilhah le la sah khom na ho vel ka nei uva. Aban le, ipi ham, ita chu khatvei le kijap a ka che uva na. Hita chu film khat ka chai u tabang ahin na. Aban le chu film bang chu tun loi cha ngen tabang kihi jeh a chu. Chini leng ka boi de ti le, adang ho, a ong ho cha bol uva na. Ta chu. Film bol di dan jong chu ahi dih poi, ahivang chu. Keiho chu, anopna mong mong ka bol jeh uva chu film hi jong le, anopna pen a ka bol pen u chu chu hin tin. Ahah pen vang chu Lei le Van 2 ahi in na. Lei le Van 2, Lei le Van 1 jong ahah in, 2 jong ahah in, jong le 2 chu ahah dihset in. Ajeh chu ipi ham kiti le shout out ga kibol mai le, Sir Limsei Mate, Moreh a pat in choreographer ding in ahung in. Fighting scene ho vel jong i hil uvin. Fighting scene chu ka den. Practice, abul a pat a practice, practice toh, a shooting toh na. Sir Jangboi in jong i het ding ahin. Khatvei kina pen khu kichai jing hilou chu. Angle thum le li beh a chu khat in kibol le chu. Chi chu kigong lha jing hitai, mai gop jing na. Sejol ni ka ke. Lei le Van 1 ho bang chu. Imu jouse chun, kate, khamthei ne, na bang jing iti jing u na. Chu chu hin, ahahna chu chu hi jing e. Ale, chi na sei jing lai chun Albert ka toh, acting bol a hi ka toh, aban le lam toh, fighting bol hi, hoi pen hi, nop na sa pen em? To be honest, abon a nom ka sa na. Nom ka sa, kiti mai le, I enjoy na. Ka chu hi le, pia enjoy na ding um di poi, hi jong le, ahahna ding um di poi in. Chi fighting toh lam pang vang chu nom ka sa in na. Nom ka sa hi mim jing. I say this day, just I enjoy it na. Pasal khat hina jal a chu. Alel pa chu thu chom le na. Ka sanga chu lam toh kidel chu nom ka sai na ti ahi na. Kipa um mama e tun, Gollhang Jangboi in achaina kei ding in seipeh lhon in tin, teng le phat na khum kha tau hite le. Kei hi ka film bol lah dinga hah pen hi Anglo Kuki War chu hi ding hin na. Kum 3 jet phat film potdoh lou chu lungthim jong le mei a jong kipona kichegoi hin. Cheng khat cha la ti ngailutna kum 3 a keng kivai Henglep lhang jouse kichon chai kei film potdoh lou. Kum cheng khat cha le kimu lou. Chu ka pohnatna pen jong tuchan geiya ahi in. Ka gepna pen jong ahi in. Ka insung jong asukha in. Pangcha kei jong le insung vekol tabang kei jeh chun, in le lou vekol tabang kei jong. Ka lekha sum jong atong kha in. Ka damtheina jong atong kha in. Tu, u chon pa chon kitho ahi in. Dap lai, phalbi lai umlou. Tongna a ding. Pheichomna chen ding. Keng kiva, gamlah na lhai lele ding kiti ho chu na. Damtheina te kitoh be lou e. Ipu ipa custom, ipu ipa hatna boldoh thei ding phat e tia chu pan kila ahi ni jong le. Tuni chan geiya hi boldoh louva um ahitai, sum le pai jong um ahitai na. Chu chu ka sahna pen hi ka film lah a sohdoh hi ta hi jong le na. Gentheina pen vang. Story ka film kipat, ka journey kipatna jong hi, ka kipat patna chu kum 3 gentheina chu kan tu pai jeng hi kei a hi. Chu hin tin, anom pen hi, film lah hi vang anom vang ka tu kha hi in. The Murder Day, na, The Murder Day ko. Hung hi ding hi, chu le, Fighting scene neo khat um hin, cha khu u ten in ko hin chong hi, ka pi ha stuntman khat na kai ja chu. Fighting scene hoi ka tha nom hi. Ato stuntman a da in ko a chu, ka ga jao na khu na. Side role ti dam na, chilai ka ga jao na khu ka film la da nga nom pen ku cha na ya de hai. Kipa um e. Thuman tamtah tah, tua hung khangthah ding ho ahin, chule film industry lang panto theina dinga thu iseidoh ho tampi um ding katahsan in, mi kijilna thei, chule khangthah te kijilna thei tampi iseidoh diu, naseidoh lhon ding katahsan in, hichun kipa um kasa mama jengin, ipi hijongle, ihoulim u, ikihoulim nau nom lheh jongle, phat ana chai utin, abula kona damna eipeuva, phat pha eipeuva, tua topna chan gei eilhunsah u, eisempau Pathen chunga kipa thu iga seiyun, chuteng le Gollhang Albert hin, Gollhang Jangboi Vaiphei nahin, Frankie chu la aboi jeh in ahung thei tapon. Hijeh chun ahung jao thei tapon. Ipi jongle, naphat manlu tah lhon neiga pe uva, Kuki Wood Star ngailutna jal a tuni lha i topic u, film industry khantou theina ding le cinema hall poimo dan, ban teng le nam mipi ten cinema hall kithokhom a isah diu dan thu ho iga seidoh ho hi kipa um kasa mama jengun, hijeh chun avel vel in nangni chunga Kuki Wood Star minin kipa thu kaga seiyun. Chuteng le tunung tuban teng jongle Pathen in phattheina boh lhon hen lang, natohna lam lhon jousea lolhinna nape jing u hen lang Pathen in, hisanga loupi jo le thupi jo in cinema hall jong hin neidoh u hitin, i film industry ho jong hung khangtou intin, maban in talk show sanga loupi jo, thupi jo in nei u hite ti chu achaina pen a kaga seinom hin, chuteng le kanam mipite, tuni lha actor teni in asei thupi pen chu, film industry khantou theina dinga hi cinema hall a kapoimo ve ti ahi. Hichun nam mipite, kangailut kanam mipite, ahaosa, avai, koi hijongleu hen, hiche thu kisei hi igelkhoh uva, agenthei lam pen a Kuki film industry khantou theina dinga hi cinema hall hi isahdoh loi diuvin Kuki Wood Star minin temna kaga nei kit in, topic toh kitoh louva thu tampi kahung kihoulim un. Hitiho jouse chunga actor teni a kona ahin, kei a kona ahin, nam mipi ngaima thei, aban teng le film industry langa lamkai ho ngaima thei kaseidoh u, kasahdoh u ma ahile, Pathen minin kingaidam u hite ti chu achaina pen a kaga seinom e. Kakipah e. Nam mipite jouse mangpha uvin, nangni jong namangpha lhon tan.